Жизнь 95-летней Айше Мамутовой была полна испытаний. Но она всегда оставалась сильной духом. Ни война, ни депортация не сломили ее, а сделали только крепче. Она родилась в 1930 году в Ускуте в большой семье, где было шестеро детей. Все трудности в семье начались с приходом войны. В эти тяжелые годы от болезни умер ее отец. O vaqıtta babam bizim köye bütün tif hastalığı peyda oldı da, bütün halq tif hastalıqnen edi. Soñ babamnen eki kademe bolnitsağa kettiler onda, bizde bolnitsa balaban edi köye. Eki kün keçmedi babam öldi. Ölgen soñ eki kadem qaldı onda bolnitsaya. Мать Айши Мамутовой осталась одна с шестью детьми. Спустя две недели в их дом пришла новая беда – депортация. В одну ночь они потеряли дом, землю и родных. O bir yaşlı kademnen qaldım men, anam gitti bolnitsaya. O bolnitsaya varan soñ o gecesi bu aleket çıqay da, o gecesi çıqay bu aleket, bizi götürdiklerinde haberimiz yoq. Ağam sabahtan aqşam bizi bir soldatnen yazdı kuyu. Soñ soradı, neye yazasız dese, cenkten soñ ne qadar halq qaldı dep uçurtalar dep ayttı, aytmadı dedi. O oğlan da kelip uçurdı bizi. Soldat maña dedi, aç sandığını dedi, açtım sandığı, babamıñ qamçıçığı dur edi sandığın içinde, onı aldı o soldat. Soñ bile tepeye uzandı, ondan da ne alıp malikni bıraqtı. Biz dört bala evde, anam bayınsa kadimlerni aldım kadimni qucağıma, haftamı da giymedim, gülmeknen çıqtım. Yalan ayaq maşinaları alıp gittiler. Ağlay-ağlay vardıq maşinaya, mindik, anam da yoq. Мать, вернувшись, не застала своих детей. В родном доме ее ждал конвой. Bizi bütün soldat kele, nagan tutuy anama. Soñ anam da dey, bolnitsa spad dey, bile gösteriy, alıy anam ögüne kele bize, mında maşinaya. Anam maşinaya mine, endi biz üçünci maşina gittik. Üçünci maşinaya köyden biz gittik. Soñ gene de dayım barabar edik da, anam dayım tuttı. Eger anamnı dayım tutmasa edi, men anam da ğayıp edi. Balalarım qaldı dep, Poyezdden atacaydı kendisini. Dayım 16 mı, 17 mi sutka yuqlamadı. İlle yuquya gidesin, men atarım poyezdden özümi derdi de, dayım yuqlamadı. Bu kadim, balalarım, balalarım dep ağlap. Bir yaşına kadimi qucağıma alıp tüşip, poyezdden tüşip, bir stantsiyaya toqtadı anda poyezd. Bir maruşka keldi qarşına, bir külök şokolad eline, Ep sizi atacaqlar, dedi, ver o balayı maña, dedi. Anam da uzattı da balayı da. A o dayım atıldı poyezdden, aldı balayı da anamnıñ qucağından dayım attı poyezdden anamı da, kendisini de. Ayşe hanım не может забыть залитые слезами глаза обезумевшей от горя матери, страшные вагоны и тяжелые дни в пути. Ölüni atar der yol poyezdden. Daje hastaları qoymaz der poyezdin içine. Bizim, bizden bir maylımızdan bir tayfa hastalandı, işte o tif hastalığı edi de, ha. O hasta poyezdden qoydılar. Rostov şeerine kelgen vaqıtta olar alıp bolnitsaya bıraqtılar. Eki bukana ananen, ananen baba hart haldar Poyezda eki yaş qıznı aldılar, bolnitsaya bıraqtılar onda. Olar da balalarını öyle körmedi. Семья Мамутовых была выселена в Узбекистан. Bir baragın içine, bir evin, a bile bir evin içine altı hozâystvo qoydılar. Bir peçkaya kim qoyacaq aş da pişirecek. Angisi atik çıqa, o pişirdi qoyıp aş. Aş da tapsa. Ne aşardıq? Ağu undan pite, ağu un verirdiler, pite yapardı, ağu zeer aşamanıñ çaresi yoq edi. Biz aşama olmazdı, dayıma verirdik, dayım aşardı, ğaripçik, qart edi da, o aşardı. Üç dört qız biz bu ayaqtaşlarnen mektebe bardıq, dördünci klassa. Ne, ekinci klass oquyan bala dördünci klassa ne işi bar? Bardıq dördünci klassa. Rus, ocamız da rus. Biz endi bala da, aç da, yuqladıq da bile, partanıñ üstüne elimizi qoyıp. O, ocamız dey, Ayşe, vstavay dey, biz yuqlarıq, oqumaqan da. A öyle de bir-eki, bir yıl bardıq, endi barmadıq, mında da qaldıq. İşte tarlaya vardıq işe. Bunı çapardı, pomidor, kartop, kartop, qapısta var edi. İşte olara işledik işte yavaş-yavaş. Bala olsaq da işledik işte. Men paseni pamuğa işledik biz soñ. Pamuq çapaladıq, suvarıdıq, işte öyle. На чужбине мать Айше Ханım жила надеждой о скорой встрече с детьми. Ни дня она не прекращала их поиски. И однажды случилось чудо. Bir kün giderek işe biz ayaqtaşlarımnen giderek işe, qarşımda bir adam çıqıp keldi. Soñ o dedi, bunda dedi Mamut Alime kimdir dese, menim anam dedim. Men dedi Uraldan kelirim dedi, Fadmilerin olduğu yerden dedi. Kim bilsin o yanlara varsañız menim anam köresiz belki. Söylesiz dedi. Soñ men aldım qayttım adam çıqardına, misafir yaptıq bir gece. O da tayfasını arap keley. Лишь спустя семь лет семья воссоединилась. Все эти годы мать тосковала по своим детям. Старшей дочери на момент высылки было 8 лет, младшей всего 5. Bağlarına tüştüm, aqıldan uldanam. Endi bir çare yoq. Yedi yıl Urala detdoma tuttılar. Yedi yılın üstüne keldi. Anam mına bize doquzıncı otdeleniede pâtiletkadan Soldatskiy on eki kilometr edi. Yayan var edi anam, NKVDye var edi. Canım balam, meni türmeye qoyuñız da, Urala alıp ketiñiz de, varıp balalarımnı köreyim derdi. Bize kelgen soñ mektebe bardılar, oqudılar mektebe, soñ evlendiler kettiler. В 1951 году создала свою семью на чужбине и Айше Ханım. Она стала матерью восьмерых детей. Со своим мужем Мустафой Зебек она прожила 60 счастливых лет. В 1991 году семья вернулась в Крым. На долгожданную родину вернулась и мать Айше Мамутовой. Quvanıp keldik de, Qırımğa keldik dep. Anam keldi, ağamnıñ yanına, Canköyge, onda qaldı, gömüldi. Moskvaya istedik, babam pek istedik amma, ne, ya bu abuda olmasa nasıl baracañ onda? Abunda kelgen soñ abunı zornen aldıq, abu Sasıqevi. Несмотря на все трудности, которые семья испытала, вернувшись в Крым, Айше Мамутова счастлива, что на родной земле растут ее внуки. Каждый день в своих молитвах она благодарит Всевышнего и просит об одном – уберечь их от тех бед, что ей пришлось пережить.